Kto tu teraz hráme? Už jdem. Ja som tu šéfko a ja nastavím. Ty popla. Jaký popla hráme? To je Peti. Ok, tak ideme na private. Ľudia, počkajte, Áno, takže sme späť na svojom serveri. A ja, že hrajeme private. Ja na svojom serveri, poďte jak skáče, mám chroma ono, aj onen. Ideme hody house, mám taký zromčíkovú zbraň a hojde onen chroma onu, meč. Že si tak. Čo ste ľudia? Čo si, Kari? Kari, tak ja som šerifko. Kde je Karina? Vyhrá, jedna prvá výhra. Rovno, ale ty na čo píšeš, keď nikto není? Aha. Nie. Skoro ja mám. Keby to bola zdejka a ja to tam pochopím. Mám 61 hlavu, chápeš? Ukáž, koľko skáčem, kde si? To si už povedal. Linko. Tak nie. Som šerifka z domu. Kde ste? Čuvalka. Come on. Taniš, má pravú prehru. Nie natáčaš? Ja natáčam. Ukáž. Aha. Ja tomu na to teraz som chcela zabiť. Teraz budem určite niekto, poďte 1v1, možno. A ty keď sa také debol ma proste dali. Mention 2,5 dajte všetci. Ideme dribovať. Či je tento? Moje. Versi, obehu pri nebo, ja mám tu miesto. Karina! Opäť tam. Zľačkaj. Dobre, čo teraz sa ide zabíjať? Domko, tebe sa nechom vec. Poradím si Karinky Žilovej. Ahoj, Karinka, si to máš? Ty, máš len náhodou. Pán! Video je striktej. Streliť. Ja som sa spojiť. Ja som ti hodil meč, a si zdechol. Peťardy. A modu ide, a moje nebudem. Moje taky zvládli. Majú budúce kudek. Bro, teraz budem Inko. Nebudem šerifko. Nechcem šerifko. Ja tu mi murderko. Nechcem šerifko. Pen Factory. Máš aby najhoršie. Nie, toto nebila.
Nie! Faktory! To blbosť nie zamknę. Ej. Czytam, że powiem Inko, jak to poznam. Nie, ja byłem Inko, widzisz. Ja byłem Inko. Tak nič. A prečo som Hasan Burda? Karina! Tam číti Slovenská. To nezabíjaj ma, ja som nič nespravil. Dobre, požiť, jak Minka barovala. Ja Karabinku mám nevidíte. Tak čo čumíš, Karina? Ahoj. Karinka, cię jakbyś nie funguje, poczułem. Jak nie strela. No to buguje. Karabinka, muszę odstrzelać. To była petarda. Ma drugi hru. Tam czumiesz. Gigi. Karinka jest nubak. Gigi. Jest tak lubię nubak. Ano. Każdego zabiłaś to 6. Ej. Akurat jakie 3, 6 dena. Bo. Męczun. Nie. Ale Jak to sobie bo to nie dam. Ja byłem noca, widzicie, byłem. Ja Semino, ja Jestem młoder. ja Sominko. Szeryfo, Dobko, ahoj. Masz pochowę. Jak pochwalę, ja sam też widział. Dawaj mi styk. Nie może. Ja nie możesz. Zdyknie. Dawaj ciemność. Nie to prawda. Faworym. O nie, spokojnie. Ciebie ja. Nie da. Petardy. A co, bo ja nie widzę. Co, jak nie możesz widzieć? Ja nie jestem normalny, to widać co ty. Ja nie spiritual, ale co? No wiesz. Co nie da, ukryć dobry. Ja mam cheaty Z tym morderą. Ja cię. Jak to biłam? To tutaj niedobry. Co to dam bank dwojku? Nie, to po polsku. Nie skoro. Wylecie co chcecie, ale ja to nie wiem. Nie! Żartuję, prowadź Inko jest! Kamasz po chlebie. Karinka, ahoj! Jasminko! Mamy nogie ku nam! Gdzieście? Ale schodek do mina! Karol, idę teraz snajpić. Gdzie? O, tam w szafcie, Karina. Do ciebie, tam w szafcie. Dobra, je dole, Karina, je dole. Dole. Ja nie widzę. Je dole. Karina, za mnie chodzą schodami. Ja nie widzę, bro. Dobrze, mam karteczku. Ano. Dobre. Idzie chodzę. Wiem, bo wy im kuchęciuby mojego domu. Nie, parę chochy, Karina. Ty dlaczego zabijasz? Dlaczego zabijasz? Gigi. No ty inaczej piczki, to nikt to nie jest. Gigi. Aha, do takiej. Ty kierwa zrywa. Bo ty ciężko jest No to. hotel! Brak, co nie robią na góra? Karbinka, nasza spinka, weź spinka, to spinka. Masz do nuka. Masz do nuka, Karina. No nic. Gdzie? Nic. Ojojojojojoj. Domko, na stare prawa.
Ukażę morderkę, Iraczu. No. Telefon tam, telefon tam, czy nie? Na stole.